Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa pa 4 June 2025. Okondedwa, mawa wa lero tikuyambanso phunziro latsopano limene mutu wake ukuti kupepuka kwa moyo wa munthu. Okondedwa, phunziroli cholinga chake nchakuti litikumbutse kuti pamene tikhala mdziko lapansi tizidziwa sitidzakhala mdzikoli kwamuyaya ayi. Monga tidabadwa, lidzafika tsiku limene tidzachoka mdzikoli. Okondedwa, malo okhala ife kwamuyaya si pansi pano, ndipo monga mwa chikhazikitso chakumwamba, moyo wa munthu uli nawo masiku owerengeka. Moyo wa munthu ndi wopepuka kwambiri. Zokwanitsa kumchotsa munthu ku dziko kuno ndi zambiri, ndipo mpafupi kuti munthu akhoza kuchoka pansi pano mwa imfa. Kunena kwa chidule, zoti zikhoza kukuphani ndi zambiri. Madzi omwewa, kutsokomola komweku, ndewe naso amaonjezera nkumaledzera, nkumasuta, nkumatamba, nkumachita ndewu, nkumachita zambiri za uchimo. Zimenezi zili ndi kuthekera kougalauza moyo nakuchotsani mdziko lapansi. Moyo wa munthu ndiopepuka kwambiri, ndopepuka kwambiri zedi. Kondedwa, mutu umenewu kuchangamutseni kuti ndithu pasi pano tsiku lina modzidzimutsa ndi mosayembekezera ndithu mudzachoka, ndi kena kalikonse muli nakoka mudzakasiya, mudzauyamba ulendo, ulendo wosabwerera, mukapita kumalo kumene mudzakakhalako kwa nthawi za nthawi, ndipo kulibe kusinthikanso za kumeneko. Mudakonzekera bwanji za moyo umene? Okondedwa, phunziro loyamba likuchokera pa Salimo 103 ndime yake ya 15 ndi 16. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, kunena za munthu, masiku ake ali ngati udzu, amaphuka ngati duwa la m'munda, koma mphepo ikaombapo ndipo silionekanso, ndipo malo ake sakumbukirikanso. Ameni. Mwa mawu amene, okondedwa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti ndi monga mwa chikhazikitso cha Mulungu kuti anthufe tidzakhala mdziko kwa masiku owerengeka, ndipo kenaka tidzachoka ndithu mdzikoli. Zidakhazikitsidwa kale. Malemba akamba pa Mlaliki kunena kuti ilipo nthawi yakubadwa ndipo iliponso nthawi yakumwalira. Ndi monga mwa chikhazikitso, zidalembedwa kale, ndi system yakumwamba imene singasinthike. Now that inuwo mudabadwa kale ku dziko lapansi, chatsalira tsopano nchakuti mkatakataka mdziko lino lidzafike tsiku lakuti mudzachoka. Ndipo malemba anena pena m'buku la Yobu akuti, ndayika malire a moyo wa munthu, ndipo akadzafikapo sadzadutsa. And the secret is, malirewo Mulungu sadawaulule kwa munthu ayi, adangonena kuti moyo wanu ndawuyikira malire, masiku anu okhala mdziko ndawayikira malire. Mu nthawi imene suganizako, mu nthawi imene sukufuna kuchoka, mu nthawi imene mapulani ako wayala bwino, nkutheka umadzakafika pamalirepo, ndipo ufune usafune sumadutsa malire amenewo. Ndi zokhazikika kale. Mulungu adakhazikitsa tsiku lanu lakubadwa ndiponso tsiku lanu lakuchoka mdziko lino kukakhala kumalo kumene ngati mutamukhulupirira mukalowa mmalo kumwamba kwake kokhala komwe muyaya, ngati mtamkana mukakhala moto kwa muyayanso. Ndi zokhazikika. Kodi abusa, sizingasinthike zimenezi? Adakhazikitsa kale, simungayambitse system yatsopano lero ayi, ayi. Kamundimva kaya abale, mufune kapena musafune, Koma lidzafika ndithu tsiku limene mudzachoka ndithu pansi pano. Mundiopseza kodi? Ayi, koma monga mwachikhazikitso, masiku awena mwawaonapo inu anthu otchuka, anthu aphindu, anthu amene dziko limadalira, anthu amene amali mathandizo kwa anthu ochuluka, adalolera Chauta kuwasitsa akazi wawo, adalolera Chauta kuwasitsa ana wawo, adalolera Chauta kuwasitsa ntchito, ma business, ma projects awo ali mkatikati boti apange materialize. Kumwamba sikudavomereze, adanyamuka. Ankakondedwa ndi anthu ambiri, anali chiyembekezo ndi thandizo kwa ochuluka. Kumwamba kudavomereza anyamuke, lawo tsiku lidakwana. Inunso lanu tsiku lidzakwana. Muli nawo mapulani, muli nazo zophindu zoti zikho zochitika, muli munthu ofunikira monga mulilimu, koma lidzafika tsiku limene kumwambaso kudzakuvomerani kuti ayi, mwakhalako m'Malawi, mwakhalako mdzikoli, mwachitapo izi, bwerani tikambitsane kuno, bwerani kuno, lekani zonse. Moti muli chani abusa? Ndili na zonse, ndidzazisiya. Yankho lake inde, inde. Monga wena zidachitikira, tsiku lina zidzachitikira inu. Kwatsala tchire kumene kumapita moto, inunso lidzakwana tsiku limene nanunso mudzatchedwa maliro, tsiku limene nanunso mudzachoka mdzikoli, tsiku limene anthu adzalira za inuyo monga inunso mudakhetsako msozi kuwalira anthu ena. Kamundimvetsa ka, abale okondedwa? Zonsezi muli nazo mudzazisiya ndithu tsiku lina. Kalikonse kamene ndikanu lero sikadzakhalanso kanu nthawiyo. Ndipo tuituka mbazi sizikulephereka, zichitika ndithu, ndipo zidzachitika modzidzimutsa. Sizikulephereka. Mdziko limene tili lero lino, enanso adakhalapo ndipo panopa sakumbukirikanso zoti kudala aujeni. Nthawiyo nkutheka anali anthu otchuka, anthu odziwika, nkutheka amatakata monga mutakatira inumu, nkutheka amanyoza zakumwamba monga wenanso mmanyozera, nkutheka anali azibwana nzopemphera monganso wena inu muchitira, nkutheka amapemphera kwambiri monganso inu mukutipempherera. Koma lidakwana tsiku limene adachoka ndithu mdziko lapansi. Katundu amene ali wawo adaleka kukhala wawo, adasiyira wena. Maudindo amene ali awo adasiyira wena. Zinthu zimene zimachitika ndi ulamuliro wawo adayamba kuzilamuliranso ndi anthu ena. Zidachitika, ndipo kwa ifenso chiyembekezo nchomwecho. Zichitika ndipo sizikulephereka, ndipo zidzachitika modzidzimutsa kwambiri. Langa funso, ndinu okonzeka kodi pa zimenezi? Ndinu okonzeka kodi kuyang'anisana ndi chilungamo ndi kuchilalikira pano pache? Ndinu okonzeka kodi? Ndinu okonzeka kodi kudzachoka mdzikoli ukukayima pamaso pa Mulungu wanu? Ndinu okonzeka kodi? Ndicho ndiopsa nchakuti tsiku limenelo simulidziwa, nthawi yake simuidziwa. Mwayi umene wapatsidwawu nde unafunikira kukhala munthu wokonzeka. Aleluya! Abale, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi maphunziro atatu awa. Phunziro loyamba nkuti pali zokonzedweratu za moyo wanu, ichi muchivomere. Zokhudza inuyo, okulengani adakonza kale mwa magawo kwambiri awiri awa, zakuti mubadwe, mukhale munthu, Mukhale monga mulilimo, ndicho chisankho cha Mulungu. Ndipo adakupatsani mpata, adakupatsani nzeru, adakupatsani zonse muli nazo. Ndipo iye adapitanso kutsogolo kwa moyo wanu nakayika malire kumeneko, kuti mutatha kuchita zonse mudzatheratu pano. Koma pamene mudzatherepo sadaulule, kuli m'manja mwake, kuti inu muzimuopa, kuti inu muzimpembedza, kuti inu muone iyeyo ofunikira. Adabisa chimenechi, sadanene chimenechi, koma nzokonzedweratu za moyo wanu. Izi nza munthu wina aliyense, kaya amapemphera, kaya sapemphera, kaya ndi wa dziko lakuti, kaya amatani. Ndi ukapa pano pasi zimapanga apply kwa munthu wina aliyense obadwa ku dziko lapansi, zimamukhudza zimenezi. That's why anthu amabadwa, anthu amamwalira mdziko lapansi. Ndi system imene Mulungu adayika yekha ndipo imapanga operate. Aleluya! Ndipo mawu a Mulungu ali serious, akuti kunena za munthu, masiku ake ali ngati udzu. Kunena kwina, ndi wochepa, ndi wowerengeka, samuyaya ku dziko lapansi masiku ake ayi. Mawu a Mulungu akutero. Mulungu adayikiratu nthawi ya moyo wanu. Mulungu adakonzera, adakhazikitsiratu za moyo wanu. Ichi muchivomereze. Ndipo monga simudasankhe inuyo kuti mubadwe wamuna kapena wamkazi, monga simudasankhe inuyo kuti tsiku lanu lobadwa likhale ili, chimodzimodzinso simudzasankha pofera, simudzasankha nthawi yakunyamuka mdziko lapansi ayi. Zili m'manja mwake, zili ndi iyeyo Mulungu, koma zidzakuchitikirani inuyo moyo wanu. Ndipo Mulungu tsono pakatipa kuti inuwe mwamba kuzindikira before nthawi yanu yomwalira, adakupatsani mpata wakuti mukhoza kuchita za nzeru kapena zopusa. Moti mukamaona banthu amene adafika pozindikira zimenezi, namapemphera, namadzikira zinthu mchimake, ali kudziwa ndili ku dziko lapansi kwa kanthawi ndipo tsiku lina kudzakhala ine kulibe, amalimbika ntchito nazindikira tsiku lina kudzakhala ine kulibe. Amadziwa choyenera kuchita mnthawi yake, pakudziwa tsiku lina kudzakhala ine kulibe. Enanso pomwepa ndamachita za masewera kwambiri zedi. Pakatikati pakatikati tikuyembekeza kuchoka, pakuchitika zambiri. Abusa, mukuti bwanji? Machitachita wonse mukuwaonawa, kuzunzana, kuphana, kuchitana choyipa, kuchitana zabwino, zikuchitika pakatikati pa tsiku lobadwa ndi tsiku lomwalira. Zikuchitika pakatipa, koma chodziwikiratu masiku ake ndi woti. Chifukwa chake lokondedwa, kumaliro kwina kulikonse amanena tsiku lake lobadwa ndi tsiku lake lomwalira, nanena zake zake, ndipo ndi zowerengeka. Sadapezake munthu wokhala mdziko muno kwa zaka zimene anthu adajamapo nakanika kuziwerenga, aa. Ndipo pena malemba kunenetsa kuti zaka za munthu 70, ngati mphamvu zingakhalepo 80. Tsono ngati atatchula zimwe zaka zimene zizi kuti ikhaledi ndithu limit ya moyo wanu ku dziko lapansi, monga malemba adanenera, mbe mukachita zaka zanuzo maina zichotsedwe pa 70 mwina zonsezo zidalutsa kale, ndekuti ali mnyengo yowonjezera yakuti nthawi ina iliyonse akhuzuka dziko. Monga mwakukonza kwa Ambuye, zaka za munthu zidzakhala zowerengeka. Ichi chikaya mufune kaya musafune, chidzachitika. Ndipo kuyambira wa tsiku limodzi amachoka kufikira mu nthawi imene zaka zakezo amachokabe, pakatipa enanso ku 70 ko sikufikika. Pakatipa kunyamuka kuliko. Chifukwa chani adayika zimenezi? Pakati Pasi pano, khulupirirani, sipokhalako kwa muyaya ayi. Muyaya nkumene tilowera. Pano pampongokhala zaka zochepa, koma malo amuyaya aliko. Ngati mtamulandira Yesu Khristu Ambuye ndi Mpulumutsi moyo wanu, malo anu amuyaya ndi mparadise, kukondwa, kunjoya ndi Ambuye. Ngati mtankana, nkumnyoza, nkumachita machimo, malo amuyaya alipo, ndiye moto wosatha. Pasi pano sipamuyaya ayi. Malo amuyaya aliko, ndipo malo ake amalira ndi chisankho cha moyo wanu. Aleluya! Funso lachiwiri ndi lokondedwa: chidziwitso chakuti mulibe masiku ambiri pa dziko lapansi chimakuthandizani bwanji? Chidziwitso chakuti masiku anu mdziko lapansi muno adafaniziridwa ndi udzu, adafaniziridwa ndi duwa limene mphepo ikawomba limafota ndipo silionekanso. Masiku anu ngowerengeka. Masiku anu ngoti akhoza kupangidwa disturb ndi zochitika mdzikoli mpaka na nkuthera pomwepo. Moyo wanu ngopepuka kwambiri. Izi zipozidziwa, muchitanji, abale? Magulu awiri a anthu. Wena podziwa kuti nthawi yanga yapasi pano njochepa, ni mujamanena, "Aa, ndadziwa ine masiku anga ngochepa, nde nchitiletu, njoyeletu. Kumanda kulibe party, kumanda kulibe bala, njoyeletu." Ndetu ali busy kutenga azimayi anga nkhuni zotchera uvuni, ali busy ndi chimasomaso, ali busy ndi kudzikundikira chuma, icho adya, icho adya, ali busy nkusakatsa zochitika zambiri. Moyo wawo uli mu party after party, moyo wawo uli mu zibwana za zibwana zonse. Ati akudziwa sadzazionanso, akudziwa zidzatha, ndali pachisawawa, akufuna aone makhaiti makhaindi azochitika mdziko lapansi, chifukwa ali ndi masiku owerengeka. Akuyenda moyo wachitayiko. Ati poti adadziwa nsaka nthawi kochepa, ndi achitireti. Idzafika nthawi sadzazionanso, ndi achitiretu. Ino simudaone vanthu amaononga m'maofesi podziwa kuti adzakhalamo masiku ochepa, ndi amaonongeratu malo, amaonongeratu zochitika zambiri, amazionongeratu. Chidziwitso chakuti adzakhalamo nthawi yochepa, malo mwakuti achite zoyenerera, mpamene amadziyang'ana kwambiri. Ndisangalaliretu, nzamasiku owerengeka izi, ndingodzimaliziratu, nzamasiku ochepa. Wena amatero, koma wena amati, "Poti ndadziwa ndidzakhala m'masiku ochepa, aliko malo wena ndikakhalitsa kumeneko, ndifufuze ndingatani nkakhale malo abwino, ndiye ndikonzekeretu za chimenecho." Amakonzekera moyo magawo awiri: moyo wawo wauzimu ndi moyo wawo wathupi. Pa moyo wauzimu pamayanjana ndi Khristu Yesu wamoyo, podziwa ndiye Mpulumutsi, podziwa ndi amene adzasamalira moyo, podziwa ndi amene akawafikitsa malo abwino. Amakonzekera mwakudzipereka kwa Yesu wamoyo, amalapa tchimo, amachoka mmoyo wachitayiko ndipo amayanjana ndi Mulungu. Malemba akuti munthu wina aliyense amene ali mwa Khristu ali wolengedwa tsopano, ndipo zakale zimapita ndipo zimakhala zatsopano zochokera kwa Mulungu. Amayenda mmoyo otsogozedwa ndi Ambuye, amamtumikira mpaka na kumapeto kwa moyo wawo. Ife ikamadzawapeza, akamadzafika pa malire a moyo wawo, amakhala ndi ali mwana wa Mulungu. Amenewa ndi amene amalandiridwa ndi Mulungu kumwamba. Kwa gawo la thupi, amadziwa ndidzakhala mdzikoli kwa kanthawi. Pakati pa Mulungu wangondipatsa mpata, ndikhoza kuphunzira, ndikhoza kupeza banja, ndikhoza kuchita mabizinesi, ndikhoza kukhala ndi ana, ndikhoza kukonzekera zakusamalira ana awo. Nkutheka ndidzachoka adakali ana ang'onoang'ono, ndakonzekere icho, ndakonzekere icho, chifukwa lidzafika nthawi ina nkutheka anawa adzakhala kopanda bambo waone, adzakhala kopanda mayi waone. Ndichite izo, ndakonzekereza kuti munthawi yakuti ine kulibe adzangosowako ineyo, koma zowasamalira mdzikoli ndiyesetse ndakonzekeretseretu. Izi zimachokeranso mchidziwitso chakuti tsiku lina kudzacha kopanda ine. Ndikonzekere ndikadali ndi mphamvu, ndikonzekere ndikadali ndi thanzi, ndikonzekere zakazi zili za nthete, ndikonzekere chisomo chikadalipo, ndikonzekere. Oterewanso alipo. Nawo funso langa kwa inu, mwa magulu awiri onse odziwa kuti ali m'masiku owerengeka, zaka zawo zili ngati udzu, masiku awo ali ngati duwa limene mphepo powomba silidzapezeka konso, mumachita chiyani ndi chidziwitso chimenechi, popeza moyo wanu ngopepuka kwambiri? Za chokuchotsani sichili patali. Mundakonzekera bwanji? Muli mbali iti? Muchitanji? Ena atokondedwa, maganizo awo amaganiza ngati adzakhala mdzikoli kwa muyaya. Ayi, si choncho. Muyaya alipo inde, koma kokhala kwake sipasi pano, ayi, ayi. Ndipo chidziwitso chakuti mudzachoka chidzikuchangamutsani mmutu mwa Yehova. Samachita kanso ndi anthu, amatha kuzula munthu wina aliyense nthawi ina iliyonse. Nthawi yake yokolola ikakwana, safunsa munthu, ayi. Kaya mundimvetsa kaya? Chotsiriza, okondedwa, nkunena kuti kodi ndinu okonzeka kukaonana ndi Mulungu wanu tsiku lina? Kodi ndinu okonzeka kukayang'anizana ndi zamuyaya? Chifukwa monga taphunzirira nkuti pasi pano sipamuyaya, koma muyaya aliko m'magawo awiri: muyaya wa chilango chosatha ndi muyaya wa chikondwerero chosatha. Ndipo zimenezi nzimene zimatchulidwa kuti imfa yachiwiri. Zimatengera mmene wachitira uli pasi pano, nthawi yakubadwa ndi kumwalira. Pamenepa mmene wachitira naye Chauta ndi zimene zimaonetsera kokapita. Ichi muchidziwe. Mbali yanu ili pati, poti mwadziwa lero kuti simudzakhalitsa pa dziko lapansi? Moyo wanu ngopepuka, ukhoza kuchoka anytime, ndipo kena kalikonse kamene kali ndi kuthekera kouchotsa kakhoza kuuchotsa. Maulendo omwewa mmayenda every day, mmagwira ntchito kumalo kumene nkoopsa kwambiri, koma Yehova akukusunga mbeni. Dziwani, moyo wa munthu ndi wopepuka, osati masewera. Kuphunthwa, kugwa, inuyo akhoza kukhala oyika mawa, ndi zotheka. Pasi pano sipamuyaya, kuliko kokhala kwa muyaya, ndiye ndi kumoto kwa wonse wochimwa, ndiye ndi mparadaiso kwa wonse wotembenuka mtima ndi omulandira Yesu Khristu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Mbali yanu inuyo ili kuti? Pane ndikudandaulireni, poti simudziwa za moyo wanu, poti simudziwa tsiku lochoka, bwanji lero mukhale munthu wokonzeka pakulapa machimo wanu ndi kulandira Yesu Khristu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu? Chifukwa mukhoza kukhala nawo mapulani, mukhoza kukhala nazo zochitika, ndipo enanunso amene mukuumva uthenga uwu, nkutheka Disemba simufika, nkutheka ndithu mwina mwezi omwe uno sungathe, adziwa ndani? Moyo wa munthu uli m'manja mwa Mulungu. Khala nokonzeka, sipokhalitsa pano, modzidzimutsa zidzatipeza, mpochoka pano, koma tikhala okonzeka. Moyo wa munthu ndi wopepuka kwambiri zedi, sukhalitsa, ngwa masiku owerengeka. Tiye tichiteni zoyenera mu nthawi yoyenera, pokhala mwa Khristu, tikulidikira tsiku lakuchoka mdziko lapansi. Ambuye atichangamutse. Ndi phunziro loyambali. Amen. Lingakale siku ilo la mawa alikokondedwa zandilila chizankala cha chisoni ndikazaukila mukati momumutima chizankala cha chisoni ndikazaukila munganjo ya moto chizankala cha chisoni ndikazaukila mukati momumutima chizankala cha chisoni ndikazaukila munganjo ya moto mukazangiliwa moyo ndikakulandileni Yesu mukazangili mumandamo mukandilandilandinu ifaisiziwika mukazangiliwa moyo ndikakulandileni Yesu mukazangili mumandamo mukandilandilandinu ifaisiziwika. Muziko lino tingopitilila tizindikila chalo si chatu mavuto wose tisawapesa kuvutizidwa tisakupesa Koma mchezo ndilakuti mbuya Yesu azankhala nafe. Muziko lino tingopitilila tizindikila chalo si chatu mavuto wose tisawapesa kuvutizidwa tisakupesa. Koma mchezo ndilakuti mbuya Yesu azankhala nafe. Koma chona ndichakuti siku lina lizafika pomwe ndizafa. Koma chona ndichakuti siku lina lizafika pomwe ndizafa. Mukazangiliwa moyo ndikakulandileni Yesu mukazangili mumandamo mukandilandilandinu ifaisiziwika.